abashobozi mu bajangwe embereji tibine cyo kugikorera ahabo kubana bw'abahinji nibabasera okurwa mu rutoke. Ebitoke bireka tigaraga kisibo kirinkeki kushanga ebitoke bitembera mu birego kisibo. Ekitoke cyati kigwa hagati y'emitware 3 n'ekikiweka. Ekirese ebitoke bitemba ari mu cyaro tibiri. Aho kubireta baje ko mu cyaro ebitoke bibiri bwirayo ushomu gatare mu nagate yahora yakunda leta ebitoke bitshobiri. Obwahati ekitoke kirungi nikiguzibwa hagati y'emitwaro 7 n'emitwaro 8. Mbere ya bei yo ngabonire tandeseza n'imbere ya bei ngabo. Etoke riri kumeka kati lisemba y'obunene. Lisemba y'obunene. Mukatale nakula mu. Muno mukatale riri kumitwalo. Bwali tubade tumukula nga ebiri kitundu naye kati budde bwa kisibo. Kati bwa bei yalinya. Nga ngeri jeba nabejuba tusubula nabejuba eba mutwala kugamba kwa misinde wa kukira. Embereji egumire bingi na mnonga abantu abarukutura mu matawuni hamwe nabo abarukora za hotel. Abahinji bono bajangwe ebitoke buzire ahabo kuba no mbyaro nayo tibiriyo kandi obo abarukubyenda ni bingi. Gasha kwa Ale Uwaswa.